Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Mawnongrim daki lakbon ki bakwa penpinda ke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki e-materials kin don ru ki mock test ban pen kraya pi na kabanda ka NEET. Thomas Jones 1 Secondary School Pynsdang West Castles District hak arpo atrik ujlew arja penre kalabo yu Mawnongrim nagabanta ban pleno yak high secondary section jong school yaw Mawnongrim play do Emily jong Longston constituency uba Gabriel Walang ubala longkom ukong san hagni kasngi kajeng play yu Mawnongrim nagabanta ka high secondary section kalongkom sibanta kajeng rakhe ya sikarpang jong Thomas Jones yaw balanyo kom ukpa ki dakto alphabet khasi bat nagaliang jong Emily uba Gabriel Walang ulakularu ban ajay rapisay ka school na ka Emily scheme. Machine dia kini kamu rakat kejiye jong mulai driver bahagari kasi ya Thomas June 1 High Secondary School Pynsdang inauguration of the higher secondary school hak arpo artarip na June arzar arpun rew bayi Gabriel Walang wali wemali Arjina Lomang jong kong Cecilia Karbi wala imla wandang barajina Lomang jong managing committee bat kunjuru bat kinong syarai balang baro oblay ng kerhu yang kene ka secondary school bat kunjuru ya ki nohikai baga baro kiba tikam makani wana ni kasi nada baga jiso kuman monwan hari kasi kamtam bari kasi Thomas Jones ulade no way na ginong sa iyo ya kajat benere ke kijoni ninyo na yo drill uba one ban penteli bagajat benere khasi mikran ka way jaktin kata jaktin khasi bagawe ro itho raktin khasi lada unon Thomas Jones namtip tuna try mutual di tho bangla hari niyo la ka jomaktin yo ala jong waktu lam na gunda nga ba krenoston maram tu wal paper dino kanwa ikidon di missionary ti bo shipon na jna hanrai lo poy ni ukwa ba ka jika jadul juni kalo ka jadul ka balong kawe ka jingyo ijna ka joki missionary juni ka jingyo ijna ko swahab na parai hari umi pada uwan wanra ya jinglong kawai ya jingim gajuni kum ki khasi ber kum ke jaj ber jo be juni sami pada lara ki wei ki bre ki bana jana ki la bani i ban perlong kawai ni sami pada hatu milana ban dam kaju kata ka bensin kum bagi ni labo ini ni perkhat na kamenta ta dong ka thain na ka jinha yi jong kanong sol constituency be kichumi yeso ho ba ka sorkar kala persang hi bandai ba ya paro school kamdai tan ya Thomas Jones ka persang hi bandai ba ya paro school war kam tamlen ma bu ya dei ba kini ti adokran kala kame perkham sutom mentang kat hadin ta katu kali por nalo be penbelo ya di kendung-kendang di badan napo education department bat penbet pendiam ban kampen mahasiswa ya education policy behanta ni sasla yang ya gaban sedang yang ya kini ya dokran banyak kami ensop tip tak adu menda lasyong ya kabinet kunga beritan kunga balik dengan lapan tip lano kini kadon ngejing ekran nomor kami kan dari school bonba di school di bawah ya rabdan ya kadokran Tinggi kerman, walau ada sorkar kalau ada pendiam ya education policy, next kan use of time bagi nongja ini kijoni kinyo ya jadi yo kopian. Misalnya jadi range tam di school, but nado ikon jom berbalang. Wakilnya range tam bantai di school, nala deh, bakal lalong pun balong mentah. Barang subanai kecing kublai berkerpan,
Kumbawang Kimanusa Laurnyang ya Kinuhigai. Wala de jing siu ko bare tu. Ki kloi ban ai de jing shekri ke jopi. Kani nga suban yero ngatrai wat baro na do Kinuhigai. Ba ki kwi pa ki don lang ne suban nai suban jing tap ti ki Kinuhigai be ki jumi ba ki sacrifice de wat ni jing yo i bare tu. To se ngai ki jopi. Ngaro ngatur siang mamle bhai kan da school jopi. Daga jingai wakam dia naga MLA scheme kuzona ya da school Thomas do banaga ne tu ya keren banang ai dan madam penpa dan tadi tengah penipu kat bofile tawa kata na shoma da jinsa da jopi na berjingi kum beri march nong dan orang march nong patsu ke kali Pynsdang da beri kom da jingi ni ba sam shoma shno larangin la ba stang shoma shno ni penhe sawai Nasno kumba kamdon kan Mawnongrim ka bokok kai ka domot ka jona. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.